Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. मालक वर्गान कामगार वर्गाचो पगार कट केल्लो आसा. एप्रील म्हयन्याची सॅलरी थोड्या जाग्यांनी तांकां मेळूंक ना. जर मेळ्ळ्या जाल्यार तितून डिडक्शन केल्लें आसा. हेची नोंद सरकारान घेवपाक जाय. खुबश्या जाग्यांनी 33% कामगार घेवन काम चल्लेलें आसा आनी उरिल्ल्या कामगारांक काम ना आनी पगारूय ना. Government is trying to legalise through back doors 12 hours work, 16 hours work. That is not acceptable. 8 hours work is the right of the working people. ह्या मे दिसाचो एकूच स्लोगन आसतलो आनी तो म्हटल्यार "Feed the hungry, feed the poor and unite to protect the rights, the statutory hard won rights of the working people, including 8 hours work, including equal pay for equal work and benefits of statutory labor rights and its implementation."